Selam aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Em hatine parta duê ji şiyariya 007 First Life First Light bi zimanê badînî. Ev çi bijî. Bi rastî vê neke dihête şikandin. Ji kerema xwe li tiştekî dî bigere. Baş e baş e. Ka kirêsî da. He kirêsî kirêsî dî ya navî çi? Kirêsî dayê. Kurîne divê kelûpelên metbexê bîne. Okay, let me know when you're ready. Min agahdar bike demê tu berhev. Not bad, eh? It's all right. Ma yekê kêm For a esasa little while, I dike. suppose. Axiftin. Tamam. Now you're here, you can help us settle Ket li something. vêrê dişê harîkariya me bikê di hindek tiştan da. Mind coming to the kitchen? Şey were Bond, mîtavê. you'll be the Bond judge. dê tu biya What do dadwer you tu çi say? dibêjî? This grotesque pastiche of hypermasculine Lasayîkirina tropes, kirê tu or zêde nîşan da? this piece masterfully commanding negative space with a quiet intensity. Şayanî In other girtin words, the cool picture or the boring one? bêzarker. Berevanî poster wêneyê abstrakt. Berevaniyê posterê hunerên hunerên berevaniyê Close call, but I have to go with the painting. Tabloyê hilbijêrim. Do love a good negative space. Two against one, Monroe. Dijî Last thing you want in the morning is that nausea-inducing poster attacking your senses. You ever go up in my room then? Waxvet gel ki êmanê axiftin xilas ma hêşta gel te baxvîn. Şaxifnê derkeve min ev mêjû mijûlî derkeftin Bavê te sikirtêrê derve ye ka de ez vebêjimê. You didn't care to tell me your dad's the foreign secretary. Bavê te Actually, no. wezîrê derve ye. People tend to act awkward around me when I do. I much prefer to be just Cressida. Oh, there's nothing just Ez about being bêşte ez Cressida. nizanim ez hez kem kirêsî Work on dabim. your subtlety, and I'm sure you'll Ma pass ez social kiçkeka engineering adî with bim. flying colours. Xalit xêr hatî mert. Hela ta gaming. Let's go eat. Thank God, I'm starving. Lê Heard there's a ez decent Indian just around the Aha. corner. There's just Lê enough me time before we derêxin. head back to Malta. Monroe, Min ji vêrê derêxin. Hela Xalit dilê min. Şubat. Eyva Şubatê bide çi cemaet? Hela nîdar. Heyva Şubatê kîşke? Always do the unexpected. It's the first rule of spycraft. Du du du. Task is simple. Go in and Kêştî get the min flag. gele hej vê No le'bê lethal kiriye. force is allowed unless the opponent has Reqem intent êka to kill. çêken êka. Kêştî This min may gele not be hejê real kiriye. guns, but we still play by Belê those em hêşta rules. wan qanûnan Is that yariyê dikin. understood? Têgeştî bûn tu yê îkîn. Bond, your first Cressida Gel. Monroe will be your radio support. Allahî geleka hejê Try kirî not to baş e. embarrass yourself. Xwedê min jî geleka hejê kirî. Yanî çêdibite seyame gadî what's our dubare kin. strategy? We just have to wing it, won't we? Greenway emphasised our code of conduct. Şema So this semikî ve exercise çwe must be verê ve. about testing how good we are with the new equipment from Q Lab. Qaynane vê thinking and all that. hezirkirina That cida. watch? Xweşiya vê le'bê li def min badîniya wê ye. Rastî. Ji bilî kualitiyê va tişta badînî badînî. Biçe here nav cihê rahênanan. Sehkenê li destê çepê serî axiftina dibêje, armanca dibêje. What are you waiting for? The gate to open? Must be part of the test. Use your watch, Bond. Serserê me hatî. Cihên qedexe ew cihên yên ku navî kesên biyanî lê bin. Eger li wê rê bî bînîn dê tûşî şerê û kêşeyan bî. You've got this. Don't forget your Q lens, Bond. Avêtin. I'm gonna sort you out. Hey, if it works, it works. Go for it, Bond. Watch it. Good thinking staying low. Remember our code of conduct. Don't shoot until absolutely necessary. Xwedê dibêje min şerî nekey. Is that somebody just there? Go see if you can help them, but watch yourself. What happened here? He's knocked out. Hel. Listen up. I want this area searched. Go. I'll root him out. Never heard you coming. Good choice moving right. I'd have done the same. Nothing Can't suspicious wait here. to show those SAS when it's my turn. Mala Xwedê ava ew jî çû. Em ê ji vê rê bû. Hel, hema vê te ser kevim. Çi mecalê tînîn? Xwe naçemîne di mêrê min. Piçek zevra rexî diyayî mala te Xwedê ava kir. You made it to the tower. Mala Now get to Xwedê. its top. Têkdan, şeq, mijîlkirin. Zira xwe bikin. Şeq, bermîn re avê. Hî. What was that? Never give in. Ka elem. Öyle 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 öyle. Brutal. Got it. I'm gonna break you. Call it in. Namîs ez girtim. Make the call. We've got a situation down here. Stand back. Namîs ez girtim. Lê bida. Xwedê ev e xir hatine be. Bul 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 ew ya silahî nade. Mileta kuştinê. Huy! Kuru çur! Keep him pinned. Right on the mark. Ava çendin hey heware. He's mine for the taking. Dengê kî ji bora têt. Bul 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 bul. Got eyes on him. It has to be a joke. Can't get a clear shot. Run into the front. Just take the shot. Right on that side. Namîs millet xirb me hesiya. I've got the job on you. Kill him. I got him! Right there! At my location! Die. Ev e gotî kes pê nehesiyet. Şeref xirb me hesiya. All lined up. Lower your 6 weapons. months of Focus this. on searching. Yes, please. Trying to sneak Stay right there, and they'll spot you. Gotta be him. You're going down. Namîs xirb me hesiya. Ev e muhîme ew bi kes me nehesiya. Çi tu easy. Alî bi serê me were. Kes pê nehesiya. Dîsa ev hate ve bîrakê dît ez ev pîs lê ketbûm. Again. Dîsa herêve. Piştem vî care. Ev bes temrîne nahişta şer û tij dest pê negirîne. Establishing a baseline is the first thing they'll want to do. Destnîşankirina xala serekî yekem kare ku ew dixwazin pirastgoyî bersivê bide. Navê te çi ye? James Bond. Temenê te çend e? That's our 26. baseline. Deve hendî min Now e. watch this. You don't like me, do you? Heş min rastiyê bêje direw. Kada ez direwekê bikim. I don't mind you. Much. Clear Ez spike. gelek şte bêzar Now, nabim. if you can muster the courage, unlike young Bond Te xîret here, hebit it's newek always vê best to her go dem with the baştirîn truth. tişte ve mirov As rastiyê long as it bêjin. doesn't jeopardize your mission Li ser objective armanca or muhimiya sensitive te information. yan Let's try pêzanînên again. hestiyar. Do you Cara think telling me you don't Hizirkê like eger me will bîje min affect ku my heş min ability nekey to dê judge karîger you ser biryarê objectively? min hebît, Xweda ez rastiyê bêjim ber carê. Based on Ah our xemo. past experience. Dî fezmonên me yên berî Yes. mike In other belê. words, you think I'm incompetent. Heke ez direwê bikem cîhaz dê You xelete miss vê your dîke. parents, None of your business. But you would agree that being Gel orphaned at a vê young yekê age has left kusê, you yekê biçim ber. rudderless and Hîn fêradgehin unable to binê wê finish bixînin an ne anything cima edî meaningful. laybî. Rastiyê bêje xweda ez direwekê kem. Oh yeah. I'm deeply broken and Ez têk têk dysfunctional. çûyim û neyê birêk û pêkim. You think I've Dilgiran bûyî. overstepped? You do realize that people who put you in that chair in real life will not Xwedê play fair. nehemiyê. Dig in. Ev çi kelnek me. Ya. I can't believe you made it out. Oh, yes, it was very dangerous. Bond, we're waiting. شوش حیوان شوش دی باند بین بختی خوده شوش چون سر تختی اه. و چیا چزانم باشم تشتکی دی بگین که بز دقیقی صح یعنی وصاب هوا خوشتر نینه و کومنتا بگیره من Pub? Archive. نه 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 بس دقیقه دقیق نه نه آوه. دقیق بس لعب چه Are you comfortable? Thank you. I am. Let's calibrate. What's your name? Cressida Bright. Eye color? Pale blue grey. Okay, that's a وصا solid خوشتر baseline. نینه Now, start spinning Porky's crest. Ready? Here we go. خواهد من کومنتا بکه What's your name? Rosie Poole. Wow, nothing. Try something harder. نه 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 بله والله تمام. Do you agree that privilege جگاره like که yours کشم makes جگاره one more آخوشت entitled بر to ولعب reality? را What privilege? When my parents died, all they left me was a Yes. cat and a moth-eaten couch. تمام هزین بسیار کاچا و پیوندی این کارا دیگه بیجی میری آن کاری که بینی میزه نویسیه. Darling, Del please YouTube یا reconsider خوش Sanctuary بتین this سحکنه. weekend. Many جماعة. important people there. We could get you back on track in no time. Love, Mama. Oh, that. You're mistaken Monroe's family for سپل مگه mine. درسته. That's rich. You'll have to try در harder هول to trip دی her کو up, Bond. بوندش خشته ببی. درباره مون رو بسیار هستین مون روی بکه. So Cressida, how long have you had the hots for Monroe? تا چند هشت مون روی I که. don't. دلدار Hey, سپاس that's دلدار not دل fair, من. Bond. What? What? تا حشمت کی؟ You fancy me? Why didn't you just say so? Before you use these gadgets in the Oh, field, sure, it's Hajit, yeah. important you understand how they work. These phones چوا کریا بادینی آم انگلیزی امیر خوشناو چت کرد. Bond, Ronson, please pick up a phone and load up from the chemicals on the workbench. Can't کرم wait. کن تلفن حل بگیرن و هندک ماده کیمیایی سر میزه ببن. تلفن تیره من تلفن خبر او ماده کیمیایی جی Splendid. Ronson, گلک step باشه into the رونسون red چت square. ناف چهار گوشه و سور دا Step into the بوند blue تو چت ناف circle. بازنه دا Unintentional. بوند This is است going نه to بوندم suck. آن از بوندم. Bond, whenever you're ready. Sorry, Ronson. ببوره Nothing رونسون personal. بابت کسی با هل بجارتن آن آمیره آلت و پس نایل سرچار با هجار با هل بجارتن آن موبایل بکه. Nausea, dizziness, and disorientation. الگرامون The گیجبون target's سر ایشه. balance is affected, making it impossible for them to remain standing in one place. Perfect for when you need someone out of your way. اگر تدویت ایکیش ریکا خلا دی دیوی آمیره دانیه مرد چاویتا ماچید کم آلتو چاره اگه یکی دیر بو مثلا You're up. تدویت گیش که یوتنه آلتو چار I need اوی some. اویت Can't control کامپیوتری the target, Monroe, but you can learn Aki to derzi control ke you. geçti. Bond, pick up the gun and hit the target. یالا. Sounds simple enough. Çiye bêca. Patience. You're rushing. Pencey E nîşan karpîne û Flux. E bû çe dimahî bîne rahênana. Nîşan gule bara. Slow down. Ground yourself. Slow yourself, Bond. Deep breath. Skill or pure dumb luck? Let's find out. Heye. Tabax. Tabax çe vîdiye çe heybe. Again. Lawa kiriye badînî ne cemaet. Heşt heyva hefte heşt. I can't believe you pulled that trick on me. Te ew fêl bar nakem te ew fêlal mikirî. It's truly spycraft. Qanûna ya sîxorî impressed. ez ya You sersam still beat me. Well, of course. But still, Bêguman bes Early dîsa day jî tomorrow. Catch the flag at daybreak. gel SAS are spêdê prepping for it now. Suggest you get some rest. Nike pêşinyat kem tu nike bêhna I xwe remember when vedey. Sundays were Sundays. Yeah. Behsê eyniyekê kir. Hey, listen, why don't we just take Xwe tomorrow dê off? çiya sibayî pêşemûlet I wish. I'm serious. ez rastî me. We go get the flag now. Have a well-deserved rest tomorrow. Dê nike alayên veyn û that's sibayî actually bêhna not xwe a vedey. bad idea. What? Rastiye ve ne xirab. You want to do this, Chris? Te dibêt pê bikey kirîs. First rule of spycraft. Qanûna Greenway yekî can't possibly sîxoriyê object. Greenway neşêt razî bît. Greenway. They're gonna stand there all night. Dê her li wêrê rawestin heta spêdê. Dilbirîn dest xweş dilê min. Listen to me, boys. Earpieces in? Let me know when you're Sema through. guhlê min agahdar bike. Ez kuşarek. Ev çi set kire piştarê? Hey, guys. What are you doing here? Dilbêre çi dike? Come on, Bond. Listen, I know you guys don't like to be humiliated on the courses, Oh, but if there's you some, see huh? through our superiority, we're actually really nice people. Te ew ê mijî kirin. this girl? Piss off. Okay, I'm just messing with you. I am serious about something, I swear. Bond, over here. Hûn dilbêrê me More of them. Zêdetir. We need to get past if we want to find the flag. Okay. Pêdiviyan I'll go around the derbas bîn. side, see if I can distract them. Derêyeka seriya heyb û çêkirina tiştan. Alay dize. Alay dê ji kîrê dizim bû? But I didn't see. How did you? Pesnayê li ser vî bike bi Try xwambandina Knight takes dijminan. Queen. If that's you, Bennett, I'm going to stick this knight somewhere you won't like it. Telke, Okay, telke let's çi split up. bû? I'll go this way. We need intel on the flag's location ASAP. Fêl On xulê it. gorî. Keep in touch. Fêl telke. Armanca lawekiya alay dize. I know I'm gorgeous, but you should get moving. Don't flatter yourself. Xwe mezin You're not my neke type. tu nem Ouch. bû modê You min. really know how to break a boy's heart. Hey, standards are important. Gelek giring in. Ez çi bikem nike? Sada bê tu vebij. Hey, what are you doing? Oh, hey, listen. Greenway's birthday's coming up and we're throwing Dê a little ahenga thing. biçûk bû Just çêkem tenê min spreading the diviya word. hemî pê bizanin tu dê hey çi bîje. Go ahead. Cheers. Awelî bî. Monroe? They're having a party without us. Bit insulted. Any word from your two Ew friends? bêyî me ahengê digerin piçekê ya bi êş e. They just don't make SAS troopers like in my day. Okay, I'll keep looking. There's a building across the compound that looks like a good place to start. Sounds like you boys are enjoying a Sadiyare little game of hide hamkurekî and xwe seek. piyariya çav kuçkanî ev çi? Ez çi bikem bira? Bi xapandina pasewanan wê an kîwê? Pişteyê rahênanên hev piştbahî gel MI6 navenda rahênana. Bro şoş şoş. Ez çawa vîş nav bem pêş çavê diye bira. Fêlê lê bike. City are piling on the pressure at the moment. The United defence need to get themselves organised if they want to stand a chance against this revitalised City team. It's a race between Townsend and Milton for the loose ball. Over here. Townsend gets there first. Let me see. Stand easy, trooper. Hereford sent me to check for readiness. Anyone from 6 comes up here? Ev evê te ser da bin. Oh, I believe it. As you were. Kiwê ser da dibin. Bond, just overheard a couple of troopers talking about the flag. It's on the top floor of the back building. Meet me up there. On my way. Nav biçet nav jûra radyoyê da. He's been in great form of late and his work rate is fantastic. Always ready to track back. You're in it now, Bond. Certainly am. Okay, back on track. Other guy's taking a bit of a kip. Taking the gloves off tomorrow. Yeah. It'll be nice to remind the baby spies who the real professionals are. I'm stuck on the top floor with a bloody flag. Hope you bought a good book. Çare şê dua. There's no way we're letting them get that far. Xoş. Amî sewtê da avêt. Tu ne te xulî bi serê me kirî. Evet, tu ne? Hel? Bond, have you checked the top floor? Explain yourself. Take it easy. I don't want any trouble. Are you fighting Bond? Wouldn't dream of it. All under control. Clear line. Any took out the radio. Come on, little boy. Might be faster not. Give me another one of your Where's the fun in that? Baş bû. Ew jî çû mala Xwedê ava. Anîs min got heqê me çû. Em girtîn bes baş bû. Zû namîs heşik kir, karebê gir. Erê bi Xwedê. Sirêyan birî. He's been in great form of late and his work rate is fantastic. Always ready to track back and help defensively. والهوا بیچاره. Thought you were on perimeter duty. Ev nê ku dune Sarge Xwedê. wanted me to check the flag room. Now I'm gonna get a statement from the They're right behind you. I can smell them from Başa min saetek hebû. Hav şolet kir. Pick it up, Bond. Find the flag. What? You're gonna get a right seeing to. Ooh, namîs. Kontrola barodoxî hate kirin. Ez serî vî bidem, vî bidem. Êk du, êk du, êk du. Let's go, boy. Sevê quwet e. Wel hawar. Wel hawar. Ev çendê quwet bû mala te. Fe. Ev çi bû? Te serî wî dabû. Serî wî te vê carê ya. Sarge wanted me to check the flagship. Ew gelekî quwet e. Be right behind you. I can smell them from up here. Right. I'm gonna smell it. You're in it now, Bond. Sir, pulling it in. Bes ew ê her kula dilê min da. We're dealing with a maniac. Ê ê. Ê mala Xwedê zar cava. Ema wê emir xilas. Çendî quwet bû babû. Xwedê me ew ala eyna. GG. You got it? Right here. Follow me. I've got a plan. Dîf min were planek al def me hey. Ew çi? Çi kede be? Ji wisa xwe berde. Şoş. Monroe? Kede defa. Status. Monroe just crashed the party. Mondoy xwe kire di nav ahengê de. Down. Hey! Oi, come back! Oi, lads! Up here! Up there! Get him! There's too many of them. Sit rep. We're screwed. Thanks, mate. Things just got sticky. Main door exit's not really an option just now. Shit. New plan. Meet me at the backside docks. Can't. Monroe's in trouble. Block the door. I'll circle around and meet you there. See you in a bit. Sadmet verî ve çi te xwelî bi serê wan kirî. Bê çi mesefîna he? Aha. I can hear you. Get out here. I've got eyes on him! Think he's in the shadows somewhere. Bes nizanî bas ez çi bikim. Taking the ladder down. Ê kilîla belemê dê ji kîrê înim. Not slipping away that easy. Kilîla belemê me îne neyne. Hadi ETA. çaç. Yeah, not gonna make it to the dock. Any chance you could go round and pick me It's up? him. I could do with a ride. Desperately, in fact. Trying to Hamî saman bes yê bi şerave. catch you soon enough. Bes kilîla belemê min zanî bal kîre. An hema vê biçime belemê. Ev çi ev ne kilîl bû. Vê hema biçime êrê. Kilîl ya fon heresa. Vê sehbe. Hop dêtine. Neyke. Ev hejî têt. Baş ve hemadê çî. Êk divê ra. Hop Xwedê ev êk divê ra. Bond, here. Well, that was In fun. the boat. Bond lêret belemê da. İşte meret belemê da. That's him! Move! Ama küçük veri Libya min. Baba çil havalê me hat. What's your location, Monroe? Just pin the route for you. Fêrî Oh, êzdiye. the boat, Cress. I owe you one. You've been added to the Monroe'yi Glad to helgire. hear you're all Çe? safe. Could you get a move on and come and Çi Monroe çi Monroe بکەم کی من پل گرت. So I'm curious to hear how every SAS in the compound suddenly got alerted to our presence. Monroe, you take that one. Can't talk right now. سر ما دی Monroe کیره و. Sorry. که ما بو کار تک بچد. No worries, mate. All the time in the world. همین دم اینجا. معقوله که طلقک مور نکر بادره. Tougher opposition, tighter deadlines. So be smart. گناه کانی. Fastest win gets extra credits. چی نت گناه کانی دا. Yes, what is it, Bond? سپایدرمان. First river spycraft. Always do the unexpected. And what about it? We followed it, sir. وش لعبة ولا ريناس. جماعة دلكت خويت سري فريكان خو كنا فريك ريا دلك اشتراك جماعة لايفي. طباخ. Grab your coat. We're صاحبي going گو out. کدله من. Don't tell me. Tea and cucumber sandwiches. خیراتی. You wish. Come on. کشف لعبه تیر نابه تعریف بوده گلک خوشه. هره نامیزم چینه دیسکوه. بینه بابو بینه چرس جماعت لایوی. Here's to everything. بینن بابو بینن. MI6. بینن بابو. اوه. Can't fault their لی timing. جاو تیک چو. Me and my big mouth. و از او از مان منی دریش. خودی شراب خو خر بخور بی. اوه کفر بو. چه بکن؟ سر مادی. سر مادی. چه بکم کرم ریکا خو برزکر کاو کچکه. حال بیراد سپاس. خوش کره والله مریکا خو برزکر بقرآنی. زادی چکم شرف. دیل کسکی گری کو جلکت سور یل بر. جلکت سور ابي جلکت سور برینن سرسري من سرسري من هلا والله هلا والله هلا والله. هلا والله ها جلکت سور بابو. آمیسم بس ست کینه کچکا جلکت سور بابو جلکت سور ابي الريس شملاك بشرف. سرسري موت يا والله بچه. انا جلك خدای جلکت سورم. آقا نه. چاره جلکت سور دیشکری پیدا کن. کسر نامی سواها تنه. You're not going up without that stamp, mate. Yeah, right. پشتم تنا چه سری بو ما چه سریه بو Actually, make that two. Two. Should be room for everyone here. سکا جلکت سور. اول جلکت کس کن. You also got a contact. Cressida's meeting with us. She told me to wait for her here. She would have picked another place if she knew how that red اوی لای لای تکه سور بو کیشک. والله اینم دیدیه برای من کیجان ها هم کچه سرسری ماتی کلاپا بابو هره والله. The Epiphyllum oxypetalum only blossoms at night. That's an interesting pickup line. Sorry. Thought you were someone else. Hey, how can you be so sure I'm not the one you want, yeah? We only just met. What the hell do you think you're doing? Leaving. Excuse me. Oi, I'm not finished with you. Leave it, Gav. Leave it. Come on, come on, let's buy me a drink. Charming. سرش کسی پیوندی روز بینه کوی جلکین سور برن. کسی پیوندی روز ببینه که ها و نو بو و نو. The Epiphyllum oxypetalum only blossoms at night. Nebe. And only for a single night. What have you got for me? There's a package خلاص for you شده in the فیکش gents. Watch it in private. X marks the spot. Right. Pour me a pint of lager, will you? ما پیدا کرد او بو. And get this girl whatever she likes. A gentleman. How quaint. We're a dying breed, I'm afraid. Alas. هر بو آف دستین زلامان هر بو ادبه همال سری چه که هر بو ادبه خوش شخصی نکه هر هر توالت هر ادبه Watch it. هر بری بس که وی برده خودی سر تا پاتسان Right, well, keep an eye out for stuff, Yeah, will ya? Watch yourself. Nash, ready? Told to wait here for further instructions. You too. No, just passing. Good luck. اوه چیه اوه کلابه Where are your manners? اوه اوه نه اولا اوه نه دبلیو سیه چت کن Sorry, sir. سکه قعدت با ایجا کا دست آوا بو کا آب دست What's that? آه عفو جهه ورگرتنی دیار بکه چه ورگرتنی بابو Oh? Oh, sorry. I'll move. الصح تفاري والله. جه قدغه کریه هامی زمان نه جه قدغه کریه عفوا. کجا آب دستت ظلاما کجا آب دستت سلاما ای هواره. میزوا خو خورد به دیسکوی. با خودی هچ که من پیدا نکردم ما Beg your pardon? Just need to get through. آقا حواله منه. جایک دست نشان کریه. خود جایک جی دست نشان نکریه. جای قدغه کری واه. Please look where you're going. چه دست آوه بخته خود کدبلیوسی Sorry, passing through. هم خر بوینه جا و مونه انو پیدا کن بخته خودی How much? For two coats? You're having a laugh. What am I supposed to do in this? It's your coat. You carry it. You heard what they charge you for the WC. cloakroom. You cheap twat. Go ask them to chuck it in a corner. Maybe you'll get a discount. مرف نشد بسیارش کسی عفوا مرف نشد بسیارش کسی جیب کرد. حل. Excuse me? Whoa. Can you point me to the gents, please? آودی نشان بده دوری به درگهی چونه جوری کیره؟ کیره من ازانی خودی Pardon me. هوا هوا من دست نشان کرده من بودوی شنی بو من دست نشان کرد سکوا چاوید میزن. حتی از درگهی بگم یکی دیوه. Bit early for that. Evîn diya vexwarî mal xirab tu rê vebe. Ka kesî divara venîne? Belkî bigirim. Soul King spas delalê min. I love you too. Çavê te maç dikem spas. Memnun ola. Her bijît. Dergî bigire baba dergî bigire da kes me nebîne. Dê bigire dê bigire. Eh. Found you. Soul King Soul King dest xweş birayê min. Her sax bî. MI6 has identified a leak from the Trade Ministry. We've narrowed our suspects to three Gumana xwe secretaries. kêm kiriye Rick bû sê Bolthorpe, sekretera. Alice Wetherall and Joshua Pike. Ev hemîn. All at the club this very evening. Your Hemî job di nav is to klopê de identify ne. the culprit. Bond, you'll be teaming up with Nash and Singh to focus on Pike. Ne hemîn. Keep this device on Soul you and King get up spas close. delalê min. It will Çavê te enable maç Singh to dikem access spas Pike's walla her bijît. Best of luck, Bond. Singh, Nash, we're on Pike. Already looking for him. Let's do this. Told ya, I wasn't finished Spas with Soul you. King spas. Hela Everyone şinwar. else out. Cemaat bes dilkê xwe اشتراک فرê cemaat. Sure you wouldn't rather go hang in the bar? Have to warn you, I'm Odê bû şar. pretty good. No one chats Çi up my kes nevîd girlfriend. gel kiça vala. Principles. Thought you said you were good at this. I'll let you have that one. Is that good for you? Vay be. Oy bo. That's gonna cost you. Kujit. Walk away now. Fighting? I'll be quick. Hava ve bije. La ve çi? Hasta tev care bi zille xwe bikujim ez. Ke teşrîb. Gov kî bi zille xwe vî kujim. Pes bin axfirek. Singh, Nash, Şerim keye ve we're on çi Pike. zanim? Already looking for him. Let's do this. Told ya, I wasn't finished with you. Everyone else out. Really? Sure you wouldn't rather go hang in the bar? Ev ew destgirê wî kiçka cilik sor e. Good. No one chats up my girlfriend. The man of principles. Lost chance. Walk away now. Is that good for you? Zanîn dê li bêrê çi. What the hell, Bond? Fighting? Yeah, sorry. I'll be quick. Ne. Wextê sor dibit. Got that sinking feeling? Hû bi Xwedê min eve perqot kir. Don't forget to flush. Ji bîr neke. Avê bi rê jî. Ben ji bîr neke bîr. Yeah. Te hemî bi mayîna Thanks erê anyway. spas bi hemî halan be. No, Çî no, I nexêr just nexêr came to ez tenê watch. hatî me Listen, temaşe guys. bikim. Pike's upstairs, but it's guest list only. But I got the club blueprints. Serikçe and There are some Holan backstairs Nehome. behind the bar. How about the dance floor balcony? Tenê bû karmenda xwe That's an dizî access point. beşdayê bînûken. Çend mayî medan qesnayê ser ta bike bû çend muhumê serî. Dîvçûna Joshua biçe hola nihomê. Zêdetir ji tiştêran bi tenê bû karmendan dihête diyarkirin. Te çi divê te vî çi divê? Backstairs is staff only, I presume. Right. They're in a storage area, so don't Xwendina get te in trouble. sifre hê snên deca bileks dibit bira. Aye. Overlooking the dance floor. And how do you suggest I get up there? I don't know. Just telling you, it's an access point. Get upstairs, Bond. And Nash, you find a good vantage point for observations. After you, Bond. Here hola nihomê ma hola nihomê bira vî diyêl ber dergeyî ma ne ew e behsê wê diket. Hey, Cressida. Bond? This is great. Ev e gelek ya Monroe baş. and I got Alice Witherall. My bet's on Pike, though. Who'd you get? Pike. With Nash and Singh. Oh, Alice is on the move. Can't talk. Pardon me? Hola nihomê vê cadî çi kîrê peyda kem hola nihomê bes seke klapê. I'd have Bounces on his first try. I did. Out of my face. But he just slinked into the crowd and disappeared. You know the type. Slippery with a sixth sense. Oh, I do. Empty eyes, but busy hands. I had one who tried for the. Did you hear about the guy last week? Climbed the light rig backstage to get to the free bar in the upstairs Bû lounge. beramber hola No shit. nihomê. Oh, there's an idea. Empty eyes, but busy hands. I had one who tried for the bottles in the bar every time I turned my back. Please. And when I where are you realised, going? just had that empty stare. سری بچه دیسا سری بچه هولا نهومه کا هولا نهومه هی هواره هولا نهومه. Cheers passing through. به توی خود دمه با. Come on, everyone's May here. I? Music's great. Just a little extra drink. You've got to come. I even got you on the VIP list. Free drinks in the upstairs lounge. Of course I didn't. Jones? Jones! Just say Jones and you'll get the stamp. Get your arse in نبیجه gear and get down here. We'll sort all that tomorrow. مورکی لیبده مورل کریدم مورکی لیبده That's rude, you know? مورل کریدم برو. Careful. خواهی بری آب زحمته. Hey, watch it. سری بچه هولا نهومه How much? For مورکی two لیبده. coats? You're having a laugh. Upstairs lounge? Yeah, name's Cloves. All right. What am I supposed to do with this? It's your coat. You carry it. I'm You not weren't seeing what any they charge you clothes. for the cloakroom. Sorry, mate. You cheap چه کلاوس ندیدم for the بابا. upstairs Chuck it in lounge. a corner. Other side of the club. Maybe you'll get You a got a stamp? discount. No. Oh, you need one. If you're on the list, my gorgeous colleague over there will sort you out. Thanks. Sorry. حواشی گوتم اره هولا اشارت مور کا اشارت مور وقت خوده. دوستان علی افریکی دنشولی پس مزانی با Sorry. کا اشارت مور کا اشارت مور اشارت مور از حلاندم. Slow down. بره اوه نه. I don't like anything creepy. You got a stamp? I didn't know I needed one. If you're on the list, you can get it in the cloakroom. If you're not, you're out of luck. اگر ده You're not going up without that stamp, mate. Yeah, right. اوه کا موره سرام بو موره بجم تو موره. زانی قانونی قانونی تو به سلام علیکم. علا خمو. Mind out. قانونی وان شولا گید بجت هر دست خوا خدمه کلیب ده بو جی VIP. او جی نو که تو چی داره خدمه که دست خواب ده ده تو چی ایمانی بجی گوتم من از دستن آدم خدمه برو. بیجی بله از فورس بادی نیمه از لایفم لازمه نو که تو خدمه کلیبی ما تو نزن آخه بی پات چت کی ها طب. برا ما خدمت بید خدمه کره خدمه. ها بجو که خدمه که لازم است چه جور بی و خمو زانی بود. داره. چکو هی یا داره. الویری اشارت الویری داد. داره هاو خدمه هر پشتی باره داره داره. Mind yourself. Somebody's in a rush. اجاز چاو چه من پشتا بید ها ازت برا چه درسته خمو اوه گله خوش لعبه خمو. List. Look again. I guarantee you've missed. Sorry, mate. I'm with the fire and rescue Ria, service. Need to go over the premises for a fire safety check. Promoter All right, Jesse be knows quick me. She about put it. me down that way. باشب لزبه. You can't rush protocol. Who uses full names? Seriously? Oh, okay, but if you insist, it's Baxter. Ria Baxter. Oh, Baxter. Don't say No. it's not there. I've already told you it wouldn't be. مرد ناوبرا اکاد جامای. هرم لیبی هرم لیبی هر تیره به. Excuse me. خب دزی و دلای اوه چه بیجا اشتم دزی و هره. Do you mind? Sorry, need to get by. ای بزی بدی چی پش گاز You get out of here. گاز چی بره. Of course. Yep. I'll be on my way then. ها تبيدي لازم تبي مجيلكي ها. چه. Çaxê rikmal min. Zanî çi bêje? Bêje ka şerbetekê bila bi te da girt te here jûr be. Efem smav. Kurt spas Kurt. Darê. Here min jî li here. Çi min jî li here sen seh kirem. Ha he ha he. Out of the way, please. Hada az medefiye belki. Pêd bo me ilaç ket bê min jîl ke. Were di tiştekî bike. Hevalê min e mêrê min. درست هكي او كتشكتي شربة ها او تو بر ميزي تهرا لازم پشتوی نچید بر آلیدی. You again. Get out. Sorry. Of course. Farewell. هاي تديتي ناچه بت. Please forgive me, sir. ما لازم كيز ده. Kanızım nake. Entitled charming. Move, please. الله چه. خارا دفی بخوا به آر بیره. که بیجی تشتکی دو گره دفی دفی. Go away. ناچ. Your stamp? کار سربانی. Thanks. Did I just see you walk right Ha, past better those start bouncers, Vera. Bond? Ah. What? I just showed them my stamp. چه قدر یا تا خلی سری مرکی زبرا. من درت تدبیر را چی دفی کشتی قدر خکری بو برا. قدر خکریه. کرگه لازم است چون. In the lounge now, looking for Pike. پای Find him and get up close. پای که ببینه. پای چه تشته بیجا. پای Here. کی ببینه. Let's do one for the دیاره پایک socials. مرو وکد بیشتم پای کی ببینه. Don't you ever take a day off? Got to grow the follower count. بیجا از پایکیش به دیسکویش کی ببین مداره پای. Bond, use your Q lens to locate Pike's phone. I didn't think the big fella was gonna let us in. عدسه و کیو لنز کار بینه آوه ها پای. Coming. In a moment. Definitely not what was supposed to happen. He went right through. Oh God! I see him. Did he get hurt? Just his pride. And perhaps his ankle. A ده bit. تشتکی ده بری کوی نی داره But دیشه he'll دیزی. think twice before سفید ها jumping. هی هلا. ها وی هوک About that. Now we're getting somewhere. Stay up close for data extraction. جواب دیف مکه. ايه دي بيدركي بری کی بینه داره. So my boyfriend's Love not it, love looking it. too hot. He won't say what's happened, but I have a feeling you. اینا داره خمو. Get rid of her, Bond. ايه ايه داره داره. I don't know if I Kar should be bike. angry or flattered. Neither. It had nothing to do with you. Are you sure? Quite. Excuse me. تنها چی ولی بی؟ Come on, آرمان you two. چیا دیره. Look like you're having fun. Remember, we'll do those VIP invites. سول کینگ سپاس دلال من تنه غریبی سول کینگ. مزگینی آورد. Bad news. Pike just No. entered the exclusive booth. Better find a way in there then. Well, that was دی بوی بی. easy. دی دینی دفی او دو چت و دی دی چی جور بر. قدر خکری اف ناموس. This is worth a shot. ابو شول ها. Thirsty crowd. Free drinks does that. Great, up drinks. Hang on. Soul is that King, martini? سپاس دل من I can Soul do all of King. that. No one in their right mind would. And that one, Pineapple. Only acceptable pineapple ever is on my pizza. وشا کردی آن تا Now, why تشتک don't you go نبزانی back to اره your ولا. little bar and get us what we ordered? Don't be an سپاس سول کینگ سپاس دل من. Besides, where's your sense of adventure? استهمایل Yes, why don't بیرام you live a بر little, آن زاد Crispin? If you'd excuse me. Yes, but I deserve that you put in a bit of an effort. Ladies and gentlemen, data extraction complete. Good job. Now let's celebrate. Where are you guys? I'm up here on the balcony. On my way. اول سر بالکنه. Pique his interest. هر سر بالکنه. Need to get through. Don't mind me. بریم چون سر بالکنی دا از دب گورم. راستی خم و اوه گله خوش لعبه بخوده. دیالا خوش لعبه دیالا ما خوش لعبه. خاصتا بادینی کردی. دیالا. What a night. I think we. Listen, I just found something. Pike's meeting his contact tonight at the club. And? We need to act. We can من unravel the تشتک whole دی network. دی And how دی exactly would کریز that play گل out? نزاکی کن بن. Have they met before? No, first time. اوایی کدو برین که دیگه نخیر جارای Monroe, کرد how استمون about رو you چوانه intercept the برای meeting? کمبونی بگیری. Pretend to be Pike. Bond, خب اکی you make پاک sure میشن. Pike doesn't show. Any ideas? Our best bet would be to stow him away somewhere. Lock him in. That ought to be possible up here. I'll figure something out. I'll be by the stairs to make sure Pike doesn't slip down. پایکی خلاص ببر. جهه داوه ببینه. Honestly. پایک. هو آره. تشتكي بربيرة. You could ask for a raise. As if. Pardon me? How was the turnout yesterday? Yeah, you weren't here. You were supposed to, though, weren't you? Oh, while I remember, the storage room door is acting up again. Got stuck last night. Sam spent nearly 3 hours in there before we even noticed she was missing. So there's a No storage shit. room. I bet she wasn't happy about that. Nah, she was. Soul King, I love you too دل. Oh, it's my bad. هوا هک کچکه کل ویرا هک کس کد که. Mind yourself. جهه داوه ببینه. Anything? Still looking. How about in there? شارت کلویرا هد دادم. Oh, don't mind me. Huh? Where'd you come from? Don't mind me. Just looking for a way out. But I found you instead. Right. You better get out. Got it. Cheers. Out of the way. Watch it. Stand back. ايه هرجل بقى هرجل بقى هرجل بقى هرجل بقى يا راجل بنجيلة هزدر هرا زي هرج درجة بك ايه بدي بيرا ايه. This'll do nicely. ها ها شو بيرا. از دوی نگشتم. Watch yourself. Just passing through. Oh, pardon me. I didn't see you there, sir. ولی بکه که پای دیف کفتنی بکه. آه. What are you playing at? Relax. I'm leaving. See you. Here here. ولی کم یه هدیف کفتن آمد کرده و پای که Joshua Pike. Change of plans. Come with me. سر من سول کینگ چاوت هم واچید کم برا خودت گلده بود سر هر دو چاوت من You want this deal to happen, then start walking. ناویاری تخوا 007. Evet. طالحه و پایک. Just through here. So Arjun let's do Bazi. this. Nearly there. We need more privacy. In here. After you. Hey! What the hell? بو کارخواستنا درگهی. ایفه. Bottle service. What? Hey, watch your step. خب. Right, guys, that's Pike taken care of. Locked him in. Tell me you got his phone first. Shit. I've got you covered. Fried his sim. Time for phase two. Bond, meet me by the stairs. Let's regroup. گناه دوی چیه؟ یه هم ببینه یه پلک چی تشتم بابا یه پلک هم ببینه آفرو خادی کلیته هلوارا خیراتی فرو Change of plans. I just found a message. She's expecting someone tall, dark, and handsome. And two out of three won't do. It'll have to be Bond then. Where is she? I've got eyes on our girl. Pretty black dress. She's behind the cloakroom. No rest for the wicked. Passing through. My fault entirely. Any suggestions on rattling that cage? Tempt her, scare her. پیوندی پیدا You'll think of کردنا something. کسی زلاته و چله ها داری اولا. All up to you now, Bond. No pressure. پیوندی کیف کم بابو. پیوندی حسونی بکه دوتا خلاص. بس صح کرد. I found her. کرد. Oh, good. You showed. And I was just about to leave. You're late. Give her hell, okay? We need her to call her handler. من به به جامعه به بهای بلند. Leave? I doubt that. In fact, you're so hot for what I've got, we need to talk price. It just doubled. Why do little men like you always do that? You must know we won't play along. بو چی ظلامن بچیکن و گیته کارن هو ساد کن باشه. It's not unreasonable. I'm the one risking و everything. پیشتم. Double up or this never happened. دیگه چرا ناف جاوید بکه. آره والله. Can't we just stick to the deal? New deal or no deal. I suggest you start making calls. Who's this? Oh, Christ. Could we not do this? You prefer her to me? Please. I'm leaving. از دیچم. No, stay. What the? And نه who the خیر hell are بمینه you? تو کی و ساخل Acting سر all و مازم superior. I don't have to take this. چه کاتنا چی ولی بی مساد شوله بیاره. She's not my girlfriend. او نه بالا منه. Don't believe a word he says. All smooth, but such a liar. Asshole. بس یه دروینه. Deal's off. رکفتن الوشیا. If you go, the offer is up. It's now or never. Your call. اگر تو Give چوی me a few دلیوش minutes. دستی تا I need to make a phone call. دا وقتی دم دا پیوندی یکا تلفنی بکن دی حالا بابا میلی بیاده. عفوا. It's me. He wants more money. از ما پاره Done. پتر فیت تمام. She's making the call. What took you so long? Things got complicated. Well done, recruits. Yes, Extraction I in believe 2 so. minutes. I've marked the location in your lenses. Understood. First to I'll arrive leave gets now. extra credit. It sure did take a while. But I've always known those looks of yours would get us in trouble someday. I think he just sucks at turning down the key. خودش You wouldn't know مترازینینه thing, but it actually takes a lot of practice. بیشتر I'll give you مزانی some تو pointers one دروژه of که من these days, مشکله Bond. چه یعنی اف که چاک Extraction ویدیو guys, هات TikTok. و من مشکلش بن عردی در خشنی که کرا بالا من دراز تمشولی بیاد اما این خلاص کن هوب خدای قومی هوب You're dead, mate. اوه او وی بابو Mind if I cut in? اوه دستگیری وی را بو اوه اوه چه فیلمه These guys really want to dance something. My job. Give it up. What can I do? I'll take care of this. Big, but you're out of shape. Full of regular Londoners. And you had to charm the army boys. My bad. Getting tired. You want more? You're gonna رابع چند قویه Why do they keep getting up? Oh, this is what love. You're late. لابتاپ کشید دستگیری فیلم هندیه و از دنگه خودی I'd گلک say there's خوشه still time for a pint. Back in. First round on me. Cheeky half? تورکادی I'm suspending training, effective immediately. The زمان situation's کلمه arisen, سلیات a matter of considerable delicacy. بابتکی چی وی بابتکی The گلک former هستیاره 009, real name Reese Beckett. 009 A نامی rogue رئیس operative guilty of high treason, he has somehow managed to stay hidden for over a decade. And now he's coming in from the cold. 009 claims to hold evidence of a conspiracy against the state, and he intends to hand it in return for a full pardon on one condition. He will only talk to John Greenway. I guess there really is someone for everyone. And where do we come in, Mum? فرق دیگه Last time I checked, cutting deals with traitors was not in our playbook. 009 is a master infiltrator. As resourceful as he is paranoid, thinking two steps ahead is this man's idea of lazy. To catch him, we're going to need eyes everywhere. Consider this a field exam. Get your equipment and cover stories from Q. Moneypenny will fill you in on the rest. Dismissed. Bond. A word. اون پیوکه Greenway wasn't happy with your performance last night, and he's reluctant to bring you گرینوی along. یش Just a کارتا heads راضی up. نبود یه تو تله Right. Any advice? چاموش Doing what you're told might be a good start. گرینوی چی سواره اوی جاش کاری راضی نبود با Ponsonby? سرکردی ویا بونسون پیو بوند راپورت بده What did she say? Greenway doesn't want me کی to come ربدم after last بجا night. دوه بابا نبود کرچنای Really? I missed the extraction deadline too. Well, I am going. That's what counts. Come on. Let's go see Q. A rogue 00 coming in from the cold. Not bad for a first mission. She said he's been in hiding for more than a decade. That roughly matches when the program was shut down, doesn't it? Yeah, it does. بیجه بویا اگر You think he caused that? Could be. پیتیان جید بیت Or it could just be timing بیت deciding things. I mean, Thea was just integrated. Perhaps the double O's didn't feel needed to the same extent after that. Heading down to Q Lab. In a moment. Q Lab. Cover stories and field equipment. This sure beats exams. Wonder what he's got lined up for us. I wouldn't mind that bike coming along. Oh? I heard you were more into explosives. The bigger the better, according to Basil from accounting. Basil? Who's that? Vice chairman of your fan club. I'm the chairman? I guess that'll be Greenway, right? They did both run for the post, but Greenway won by a whisker. هر دوکا حوالدا ورکرن وی پوستی بالای گرینوی و کی I was looking for you two. Monroe, I have your cover story from Q. Can't wait. Later, mate. Any idea what's in store for me? No clue. Something dashing, no doubt. This guy? Fashion photographer. Fearless war correspondent. Adventurer archaeologist. I'll see you in a bit. This takes me back. Right? Apologies. Just brought it out I need from to shoot off. storage. Oh, We need increased stability. 98.2% inflation. Fine work. I still Joko detect Q. 0.2 microsecond delay in the ECU. Hey Q. Wallah ben Q. Have you seen Q around? I think he's in wearables. Yeah, sounds about right. Daphne. She's moved out. Oh, for the love of... Haji Came home last Q. night and all her things were gone. No note. No nothing. Look, you live in a £25,000 a year. I say get a cat. What are we looking at? Portable airbag. Shelter sphere. If you're ever caught in an avalanche, چه He was down here not too long ago. جوهر الكيو قراره والله مجبوری. Move over Savile Row. Foreign Secretary gave him the grand tour. Yeah, Q. That's nice. Yes. Note the exquisite stitching and attention to detail. Cut, proportion, and style in perfect harmony. Looks a bit big. Oh, no, this is for Monroe. You'll be wearing that one. I'm the chauffeur. از شوفیرم. Well, don't look at me, I just work here. Green سلاف سرچاوه. I'm heading over to Gadget Section. Join me when you're ready. There's some new field gear that I'd like you to try out. Right. Probably a new line of air fresheners. آره بو تاقی کردن میران. Let's synchronize our stories. I'm a big shot sports agent. Chauffeur. You're That's a washed just up child influencer with a massive gambling problem. I took pity on you. Or I'm a What? high-powered lawyer and you're a former Congrats on professional completing rugby player training. with moderate brain damage. I find your incomprehensible grunts soothing somehow. Ouch. Okay, let's see what's in store. Splendid work, Bridget. I'd say one more round of iteration and we're ready for field testing. That is my assessment as well. بیچاره گل کیوی باغ بدی. Q? باغ و کیو. You mentioned some field gear that needs testing? Quite right, yes. Over here, please. This here is a shockwave device. It triggers a small, directed propagating disturbance that staggers opponents on impact and causes medium damage to body armor. Try it out, why don't you? All right. بو چی تاقی ناکی. چه تاقی کم بابو. Now, aim the device at Arthur here, and before you ask, yes, he's good with it. I'm good with it. If you say so. Excellent stuff. Great work, Bond. آوار. Okay, next item. A sleek upgrade to a timeless classic, the smoke grenade. This small-scale, lightweight projectile blocks visibility, leaving an opponent open to attack. Go on, have a go. Don't mind if I do. مکینه. Throw it at Arthur. You ready, Arthur? آره والا رکن. Now, as you can see, the smoke obscures Arthur's vision, causing an acute sense of disorientation. While the effect lasts, he is quite defenseless. And that's the whole shooting match. You may choose your equipment from the gadget cart. Bridget here will sort you out if you have questions. Thanks. Good luck out there, Bond. You were authorized to bring Hello, two my items Bobnova. into the field. Not that you're likely to need them in the car park. Uh huh. Was that insensitive? My people skills range in the bottom third. Surely not. یک شام میرین زیده هل بجیره وی بجه کی دست Kind نشان of choosing blindly here. Any pointers? I cannot disclose any specific details about the assignment, only that you will be attending an سه exclusive social event. ساعته High security, low hostility. یک In these types of تلفنات situations, تیری. discretion, not force, is advised. Duly noted. بعد دو کامیرا بسه مکینه بچار All done. Huh. Interesting. What? Nothing. Good luck out there. shelter sphere. Qerebeşê If you're ever caught in an kargêriyê. avalanche, you'll be glad to be packing one of these. Why would I be caught in an avalanche carrying a gentleman's briefcase? We think you're up for the task, Jeremy. Bi çawa şaşe kamil bit. Alî lazim e layvî bigirim û vekim. Hi. Bit min Which floor? tehemil bit heta Operations, kederê wala. please. Kaşîn war dêwalî li vêrê ye. Ve çi dibêjin? Hera nivêjê bike me kir xelat. Hello. Can I help you? Perhaps you can. I'm looking for Moneypenny. I think she's in her pod. Just through that door down there, and you can't miss her. Moneypenny بابو چه مهم بو. All right there. Are these the latest figures for active operations? Then که صبر من پیتید خودی آب صبره. M underestimates 009. You all do. Thea's report was inconclusive, John. 009's been gone for too long to yield reliable data. There's a 50-50 chance that he's telling the truth. We need to know what he has. We need nothing this man has to offer. Yes, this is just the boon that M's been looking for to get Foreign Secretary Bright and his lot off our backs, but 009 is a master manipulator. Whatever his endgame is, we won't see it coming. آرمان یاد مایی که کادی چه بدم دید به آگه دارم. اره ولای سچ. بله امناری کد گیری. آ شینوار. بله شینوار و دی گفت که در Couldn't کردم. help but overhear you and Greenway. Couldn't help yourself, is what you mean. Sounds like there's some history between the two of them. They served together as double O's, right up until Operation Nightfall. Go on. Would that I could. Nice place. That screen big enough for you? I know, it's cool, isn't it? Just got it up and running. 11 و 30. Recruit ranking. You have a widget for that. I like to stay informed. It looks like I kept my place. Well, Greenway hasn't handed in the performance review for last night. 80 قلبا. About 009. How did he manage to stay hidden for all those years? I thought Thea could get a من handle دادی on just دستان about و anyone in the مرکه world. مرکه It's not a magic wand, لعبه. James. Thea consumes data on an unprecedented scale, but if you leave none, you're effectively invisible. Imagine the focus and dedication it takes to stay off grid for so long. Did 009 have help? صبای واری به جا جماعت دین دک ویدیو کن فیفای Why would the سرا Americans شقا hide a UK traitor? You don't خدای have وکیله. siblings, do you? You have a mission briefing for me. I do. Let's get the other recruits in here and I'll YouTube. show you. خدای حقا صبایی سکرین کن بو شقا وقتی لیکو دادم که من یوتیوبی دا کا خمول ویری خمونی کنه بسیار بلعبه The World Chess کی Championship. جماعت تین تشتاقی نزانن شینوار و فیفا کن سرا شقا خدای کدو درینه Hotel is swarming with international VIPs. اما صبایی واری سرا شقا در ریکورد کن بو یوتیوب Diplomatic tension between the UK and Slovakia, the بس operation لازم has به not پورت been بینی cleared خوری by ها یا local دی authorities. نه دین According to 009's instructions, the meeting will go down in full خدای public خوشهری view خدای during the کدو championship پرقوتت match. کم شقا No comms, no tracking. بس سعده بس کن بو And صباحی these are only the safeguards that we know about. همه 009 چوا will بیننده employ لای every لای manner بکم of ساعت 4 5 حسا And if he suspects a trap, پنجه حسا we'll never get another shot. This is where you come in. تنویری You're all blank slates فیفا in the کن سرا recruitment شقا circuit, which makes you ideally suited چیه for گل بکت undercover work. شکل یه دیده Locate 009 and keep him under close watch, but do not engage the target. This is a ابرو black بله tag operation, حاضر بی so discretion, چاوا ladies and مزی. gentlemen, آبو is خوش critical. شهره والا. يلا الفيديو بس. حتی فيديو بس. سپاس به هوا بینریا هوا یار یکا گلکا خوش. همی پار دل یوتیوبی نه خاره خود هست کرد. چاوه ما چت کم خودت گل بفت.